Lalu Nabi menyambung, wa yaksuran nisa, banyak bibinian mendekati kiamat. Wa yaqillar rijal, sedikit lalakian. Hatta yakuna li khamsina imra'atan qayyimun wahid, sampai berbandingannya satu laki-laki banding 50 bibinian. Ini loh bu kenyataan di akhir zaman. Banyak binian pada lakian, banyak bibinian pada lakian bu ibu. Dan inilah yang kemungkinan besar menjadi celah kenapa yabshuwaz zina bisa terjadi. Kemungkinan karena kebanyakan bibinian di alam ini. Kemungkinan karena bibinian banyak nang kada pakai. Itu yang menyebabkan itu. Nah oleh karenanya para peneliti sebagian menyebutkan untuk meminimalisir perzinahan di muka bumi, maka dianjurkan kepada setiap laki-laki memiliki istri 4 orang. Itu ibu. Allahumma salli ala Muhammad. Tuh nang Mbak Ampik tuh laki siapa tuh? Pinanduwe laki siapa nang Mbak Ampik? Oh udah tahu lah. Acara yang kita tunggu-tunggu dan kita nanti-nanti, siraman rohani, nasihat agama, petuah-petuah yang bermanfaat untuk kehidupan kita. Kepada yang mulia Guru Muhammad Yanur dari Kalua, waktu dan tempat kami sediakan. Allahumma sholli ala Muhammad. Di sini aja deh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alal ulama'a surujad dunya wa masabihal akhirah. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له عالم الغيب والشهادة وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صاحب المعجزة والكرامة. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك سيدنا محمد صاحب الشفاعة والوسيلة وعلى آله وصحبه وذريته وأتباعه إلى يوم القيامة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Yang mulia para habaib dan para syaraif, yang mulia para alim ulama, guru-guru agama, ampun maaf ulun kada menyambatakan ngaran-ngaran pian barataan, namun kada mengurangi rasa ta'zim ulun lawan pian semuanya. Hadirin hadirat sekalian yang ulun hormati, yang ulun muliakan, para pecinta Rasulullah, pecinta abah guru sekumpul, mudah-mudahan sabarataan di dalam ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Hari ini kita hadir di sini untuk mengenang seorang wali yang mendapatkan makom yang sangat tinggi di hadapan Tuhannya. Seorang wali yang membuat benua kita menjadi tenar di mana-mana. Seorang wali yang kemasyhurannya dikenal di seluruh penjuru dunia, yakni yang mulia Abah Guru Sekumpul. Kita bersyukur di Kalimantan Selatan ini Allah anugerahi banyak wali-wali. Ini merupakan nikmat yang Allah titipkan lawan kita sabarataan. Apalagi pian di daerah negara sini banyak benar wali-wali. Jadi bahari itu bila ulun mairid ziarahan ke negara sini, satu matbis tu singgah, bebaya tak buat singgah pulang. Bebaya tak buat singgah, bebaya tak buat singgah. Kenapa? Kebanyakan kubah yang disinggahi. Ini Masya Allah, orang negara ini luar biasa. Banyak orang-orang yang ahlul karamah, orang-orang mulia yang Masya Allah luar biasa. Itu hadiah kesembuhan pian di sini. Disyukuri Allah menitipi walinya di Banua, tempat tawassul kesembuhan kita di Parak sini. Jangan sampai orang Parak kada meherani lawan
wali nang parak. Ya kadang-kadang kayak itu terdahulu orang jauh mau ambil berkat nang parak aja tapi tahu-tahu. Nang parak ini modelnya kayak melihat punggur, tiap punggur diitihi. Orang jauh maka melihat buah sing labatan, umajurang tuh buahnya masak di situ. Adanya tiap batang diitihi. Ini sunnatullah. Tapi mudah-mudahan yang hadir semuanya di sini paham akan makna titipan Allah di sini. Insyaallah semuanya nang di sini ahli ziarah. Orang-orang nang katuju mengambil berkat insyaallah. Nah syukur kita di Kalsel diantaranya dititipi wali yang sangat masyhur, dikenal di penjuru dunia. Ya Allah, Abah Guru kewaliannya dikenal di mana-mana. Nah akan tetapi yang kita kaji daripada perjalanan hidupnya Abah Guru, jangan kita maitihi suksesnya Sidin haja. Nang kita kaji itu kayak apa Sidin mencapai kesuksesan. Itu nang kita kaji. Man nadhara ila bidayatir rijal sara siddiq. Siapa nang maitihi bidayahnya, pamulaan perjalanan seseorang mendapatkan jalan sampai wasil ilallah, diitihi, dikaji bujur-bujur, ini orang nang kawa mendapatkan makom siddiq. Kawa menuruti kayak Sidin. Itu nang kita kaji kayak apa akhlaknya Abah Guru, kayak apa sabarnya Sidin, kayak apa ujian yang diterima Sidin, sabarnya Sidin menerima itu kayak apa. Ini penting kita mengaji. Jangan sampai kita hanya mendengar karomat Sidin, kesaktian Sidin, khawarikul adat Sidin. Jangan itu aja, itu penting juga. Tapi yang lebih penting lagi kita mengaji kayak apa akhlak Sidin. Ya ti Abah Guru tuh akhlaknya persis yang dicerminkan oleh Nabi Muhammad SAW. Misal ahsin ila man asaa ilaik, berbuat baik kepada orang yang berbuat jahat kepada engkau. Itu diamalkan oleh beliau. Abah Guru mengamalkan hal demikian. Dicaci maki orang, disambati orang, difitnah orang, diterima beliau dengan lapang dada. Pernah suatu hari beliau namanya dicemarkan di surat kabar. Itu awal-awal beliau membuka musopahah. Namanya dicemarkan di surat kabar. Dibuat oleh wartawan dalam surat kabar sampai Abah Guru dituduh bajual agama. Karena melewati musopahah ada yang sekian jar bayarnya. Difitnah, dituduh, itu disambut oleh Abah Guru dengan lapang dada. Sekalipun kepolisian Republik Indonesia menawarkan apakah kami usut tuntas kasus ini, jawaban Abah Guru kada usah, inyagin hendak duit jua. Itulah sudah pian. Ya ini memang risiko pohon tinggi. Pohon tinggi itu anginnya daras, lain angin rendah. Cuma terlalu rendah jejak orang. Itu kayak kumpai itu terlalu rendah, lincai orang hari-hari. Itu kumpai. Pohon rendah tuh memang anginnya kada tapi daras, tapi sudah lincai orang alahan badangan angin gitu. Nang tinggi-tinggi itu biasanya anginnya deras pian. Macam-macam fitnah, macam-macam caci maki. Tapi sudahlah pesan guru-guru kita, kalau kita di tempat seperti itu, kalau posisi kita di tempat kayak itu, sudah biarkan anjing menggonggong, kita tatap bakunyong. Kada usah dipikirkan, biarlah orang menyambat, biarlah apa-apa. Memang manusia tuh kayak itu pian. Rahatan kita miskin disambati, kita kada bisa berusaha. Sudahnya kita sugih dituduh begaduh babi ngepet. Sarba salah, miskin salah, sugih salah. Rahatan kita kada babini, padahkan orang kada bisa cari. Sudah dapat bini, padahkan orang talalu cakah pulang, milih bini talalu harat jarupaan bini kayak itu. Terserah kowe, muhana kayak apa kehendak. Ada peduli kan masing-masing babnya toh. Ini kada macam-macam diwada. Kayaknya bila sudah kawin bini kada mau batianan sambati orang pulang tak. Dah bisa maulah kah aja. Bukan urusan kada bisa maulah, Allah kada menitipakan kayak apa. Mun maulah tuh tak ulah terus. Cuman kada mau jadi kayak apa. Sabar, kada kawai. Ini hak mutlak Allah Ta'ala memberi kayak ini. Hak mutlak Allah. Kita sebagai hamba kada kau memaksa. Bayangkan Nabi Zakaria, sekelas Nabi Zakaria, lain Ustadz Zakaria. Sekelas Nabi Zakaria, saban hari memintalan Allah, Rabbi la tadarni fardaw wa anta khairul warithin.
Ya Allah, jangan pian biarkan ulun hidup sorangan, beri ulun ahli waris. Berapa puluh tahun hanyar kabul. Berapa puluh tahun Nabi Zakaria berdoa hanyar diberi anak ismuhu Yahya. Ngarannya Nabi Yahya. Puluhan tahun berdoa hanyar kabul. Kita Nabi kada, wali kada, napa-napa kada, hendak menggesak Tuhan lah. Oh ya Allah ya Rabbi, sudah 10 tahun dah aku kawin dah dia bisi anak. 10 tahun sudah kita berumah tangga. Tapi belum juga mendapatkan putra. Ya, lu sahotel lakiannya, jangan kau sedih, lakiannya. Jangan berduka, mohon padanya dalam berdoa. Oh ya, 10 tahun dah berumah tangga kada beranak, karena memang kita kada bisa mulah anak. Kita nih syariatnya aja, masalah bisi kada bisi itu urusan Allah Ta'ala. Tak kena bisi anak pulang, bejurut keluar anak, wada orang pulang. Salah pulang toh, kada ba anak salah, terlalu banyak bisi, kawaju gajah bari makan aja. Situ kamu lah rezeki. Sedangkan Allah sudah mengatakan wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Kada ada sesuatu apapun yang melata di muka bumi, berjalan di muka bumi, pasti rezekinya sudah dijamin oleh Allah. Mau pian cari, mau kada dicari, rezeki pasti sampai ke pian. Pasti sampai. Adalah nang kada becari besi rezeki. Banyak ular tampukong contohnya. Tahu lah pian ular tampukong. Nah, di negara ini sudah ada sakoleh. Di Kalua ada ular tampukong. Ular tampukong tuh hijau warnanya, tapi lain ular pucuk lain. Hijaunya kalas, hijau kubes. Belilit di batang pohon rambutan. Itu tadung paling pangulir. Ada bisa becareng itu. Belilit, guring gawinnya. Tapi hebatnya tawakalnya kepada Allah 100%. Pokoknya bila tadung tuh kelaparan, datang burung pipit atau burung suit baparak. Baparak muntongnya, kap ukangnya. Itu hebatnya pian ular tampukong tuh. Makanya sampai ada nama ngaji kesugihan ular tampukong. Ada nama ngaji gitu. Jadi ditangkapnya tadungnya, dilalanya, minyaknya itu dibacakan mantra-mantra yang bersekutu dengan jin kafir. Lalu minyaknya itu dipalitakannya ke orang sugih. Di bilanya berjalan di pasar, tangannya ini berminyak. Hati bila bersalaman wan sidin, tak palit langsung aja tuh monjok ATM, monjok duit, monjok emas. Tapi insya Allah orang nama gawe itu mati jadi hantu bian. Wah ini halin dah, ular tampukong tah halin dah ini. Ngerti loh kok halin? Jarang halin tuh kada mengerti kah? Halin tuh jarang maksudnya. Jarang dah wah ini tadung tuh kada tapi keluar lagi, entah musnah kan entah apa kada tahu juga. Mungkin kayak gaib juga tadung itu. Cuma ulun pernah melihat inya belilit belingkar di pohon rambutan kami itu bahari. Ya kalau ulun tahu bacaannya maulah. Ada tahu pembacaannya lah, cuman ujar-ujaran orang aja. Secara bersalah manusia nih diwada terus. Apa aja diwada, apa aja disambati. Ini manusia memang kayak itu. Ada komentar pedas, ada komentar nyaman. Ini sudah lumrah lah manusia. Makanya ingatlah kita kisah Sayyiduna Luqman Hakim dengan anak Sidin. Luqman Hakim pakai keledai lawan anaknya. Berjalan Sayyiduna Luqman bekeledai. Sidin berbuat di keledai, anaknya nang menarik. Lalu di kampung, ya ada orang kampungnya nyambati. Ajurang, orang tuha kada bakel. Kakanak disuruh narik. Ura awak nan tuha nambah kalah, jangan kakanak disuruh narik. Diwada orang aja tuha aja sidin, kau pulang naik, aku turun. Naiknya anak ke keledai, Luqman Hakim menarik. Ditarik oleh Sayyidina Luqman, lalu di kampung diwada pulang. Ajurang kakanak ada tahu di besa. Nantuha disuruh narik, awak di atas ser kada bakel jurang ini. Sambati orang macam-macam. Dah jasidin naikkan kita berdua. Tunggang berdua keledai nah halus tu, buati berdua lalu di kampung nah jurang orang kada bakel. Tahu pada orangnya halus dibuati berdua. Dasar jurang. Haji sidin dah turunan dah kita berdua. Tarik keledai itu sesakali. Berjalan menarik, nah jurang ada pintarnya. Kendaraan ada hakon berjalan. Pahamannya ada bayo wa kanal insanu aktsara syai'in jadala. Manusia itu memang hobi protes.
Itu manusia. Apalagi figur kayak Abah Guru, itu figur orang-orang tinggi. Pohonnya pohon tinggi, yang komen tuh macam-macam. Yang menyembati sidin macam-macam. Yang senang lawan sidin banyak, nang kada senang pun ada juga. Ini sudah lumrah kehidupan kita di dunia nih. Jadi kalau kita hidup ada orang ketujuh lawan kita, syukur. Ada orang kada ketujuh, sabar aja. Kuncinya syukur dan sabar. Itu aja biar syukur, sabar. Pasti hidup nih ada mengalami orang kada ketujuh. Jangankan kita nang hina, kita nang awam, kita nang kada ada bisi pangkat napa-napa di hadapan Allah. Sekelas Nabi kita Muhammad insanul kamil, junjungan kita Nabi besar Muhammad, apa kurangnya Nabi Muhammad? Rupaan paling bungas, kada ada tandingannya. Suara paling merdu, kada ada tandingannya. Semuaan, kekuatan, apa aja sesempurna Nabi Muhammad. Masih banyak nang kada ketujuh lawan sidin. Siapa nang kada ketujuh? Orang parak sidin. Abu Jahal, hari-hari tetamu Nabi, hari-hari aja mau lawan Nabi. Abu Jahalnya tapandang punggur terus bang. Nang maharap akan Rasulullah datang berdiam di kampung orang Madinah jauh. Orang-orang Makkah Nabi Muhammad cungkung-cungkung di sana malah dimusuhi. Inilah sunnatullah. Maka pesan kepada para ulama-ulama sekalian, siapa-siapa yang berkecimpung di dalam dunia dakwah, ketahuilah bahwa apabila kita mengalami kebencian dari sekelompok masyarakat, ada nang kada ketujuh lawan kita, itu sudah sunnatullah mulai zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kok kada usah diherani, terusakan ampun kita, yang penting kita tetap berjalan di jalannya Nabi Muhammad. Tarusakan ampun kita, biar anjing menggonggong kita tetap bakunyong tadi. Diubah pulang pepatahnya supaya sama pada ong hujungnya. Mun rajin kapilah tetap berlalu jadi gini, dirubah pulang supaya biarlah kita bakunyong pulang kayak itu. Nah hadirin sekalian, jadi Masya Allah luar biasanya Abah Guru sanggup melakukan yang diatur oleh Nabi kita, ahsin ilaman asa'a ilaik, berbuat baik kepada orang yang berbuat jahat. Sanggup Nabi kita. Kita bang, sanggup lah ya. Kita kadang-kadang banyak nang kada lulus di sini, banyak kada lolos pian. Kita banyak mengeluh, kita banyak putus asa, bahkan kita berencana hendak membalas. Waktu dijahati oleh orang lain, kita hendak membalas. Ini kebiasaan kita dah. Apalagi tahu pahwalwan binian biar. Bahaya tahu pahwalwan binian nih. Bahaya banget. Aku aja nyambini coba akan kata pahwalwan aku nih. Bila mulai sekali bahwal tempat sampai ke mati. Ngaleh tahu pahwalwan binian. Ngaleh tahu pahwal. Sebujurnya kalau bibinian nih hendak berpikir, jasa laki jauh lebih banyak daripada kesalahannya. Jasa laki pian lebih banyak daripada kesalahan laki pian lawan pian. Masa kesalahan yang sedikit pian ganal-ganalkan? Jadilah seorang istri yang bisa menerima keadaan suami. Tampulo. Jangan lagi lawan laki, laki itu salah diwawak ke situ kamari, disambati mulai nang wadi buruk wadi tarap mendaiti wadak nang tahun 90 85 habis dikeluarkan. Jangan kayak itu. Ingatakan jasa laki lebih banyak daripada kesalahannya. Sebuting dia kesalahan laki nek kawin kada pada. Sebuting itu juga bang, salahnya kawin kada pada, makanya ketahuan. Amoknya luar biasa. Kada amjanya laki aku nih jadi kawin tahu kada dasar pancirian kona. Di tangan kanan nih ada ciri bebini dua kayak apa lagi? Aku betakon lawan orang nak ahlinya, dasar bujur ada cirinya. Oke kalau pian ada. Aku di tangan kiri ada ciri bunuh laki. Cirinya bini. Mendinto aja laki aku nyarah. Udah gitu. Ya Allah bibinian ngalih benar pian. Ya Allah, apalagi ibu-ibu perlu pian ketahui wahai ibu-ibu sekalian. Jangan sarik belah lan ulun. Ulun menyampaikan fakta dan realita yang berbicara. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam 1400-an tahun yang lalu pernah berucap, "Inna min asyratis saah." Di antara ciri mendekati kiamat, Nabi menyebut pertama ayyur fa'al ilm, ilmu diangkat, wa yadhharal jahal,
kejahilan merajalela, nampak di muka bumi. Wa yabshuwaz zina, zina tersebar di mana-mana. Wa yushrabal khamar, dikonsumsi arak di mana-mana. Lalu Nabi menyambung, wa yaksuran nisa, banyak bibinian mendekati kiamat. Wa yaqillar rijal, sedikit lalakian. Hatta yakuna li khamsina imra'atan qayyimun wahid, sampai berbandingannya satu laki-laki banding 50 bibinian. Ini loh kenyataan di akhir zaman. Banyak binian pada lakian, banyak bibinian pada lakian, Bu Ibu. Dan inilah yang kemungkinan besar menjadi celah kenapa yabshuwaz zina bisa terjadi. Kemungkinan karena kebanyakan bibinian di alam ini. Kemungkinan karena bibinian banyak nang kada pakai. Itu yang menyebabkan itu. Nah, oleh karenanya para peneliti sebagian menyebutkan untuk meminimalisir perzinahan di muka bumi, maka dianjurkan kepada setiap laki-laki memiliki istri 4 orang. Itu Bu Ibu. Allahumma shalli ala Muhammad. Tuh nang Mbak Ampik tuh laki siapa tuh? Pinanduwe laki siapa nang Mbak Ampik? Oh, udah tahu lah. Ini fakta yang berbicara, ibu-ibu. Pian jangan marah lawan ulun. Ulun hanya menyampaikan keadaan perkembangan zaman sekarang ini. Maka kalau pian mendukung visi dan misi kami sebagai laki-laki, memiliki istri 4 orang, insya Allah Bu Ibu, anak cucu kita selamat daripada zina. Insya Allah. Oh, ada nama tinggi kada guru aja. Langsung protes saja toh. Kada guru aja.